¿Te gustó esto, Díaz Canel? ¿Te gustó? Te vamos a sacar con candela por el culo, igual que el Macao. Prepárate, Santiago. Prepárate, Las Tunas. Prepárate, Camagüey. Prepárate, Pinar y todas las otras provincias. Vamos a encender Cuba para sacar a estos asesinos de mierda. Van a ver lo que son los sangre mambí. Prepárense, asesinos y hijos de puta.